Afulugbere, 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 Afulukawari o, Afulugbere, Afuluwayeri o, Afulugbere, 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 Afulukawari o, Afulugbere, Afuluwayeri o, Afulugbere. That man name you just mentioned is with a powerful charm from Osikome Shrine. It's a charm of immortal. No matter the number of bullets you shoot at him, none will penetrate. Yes. Wise one, we don google your greatness for streets before we show for your ama. You must help us. It is he that I serve that is more powerful, not me. Afuluye is the mightiest of all deities from ages past. It's a fight you can win if only you are willing to do what is required of you. Yes. Help us. No be only that man. They get cabal. All of them wey put their hand, wey follow plan, kill my parents, come turn my family against me, come lie put for my head, wey make me dey like this. I wan take all of them now. Well, it is possible. But it takes an indestructible to fight an immortal. It's a fight you can win only if you are willing to do what is required of you. Great one. Yes. I am ready to do anything. Anything wey go make me kill all of them, I go do am. I want make they die. I go do anything. Just tell me wetin you want make I do wey go make me go kpokpo all of them. I want make they die. I go do am, great one. I ready come. Well, if you must grow big teeth, then you will be ready to grow big lips that will cover them. But you must swim in the ocean of the underworld. Be ready to die for you to have life. The ritual ceremony will cost you a fortune to do so. Our chief, I sincerely condole with you on the loss of your men during this assassination attempt. I still can't believe how someone in his rightful sense would want to hurt a good and honest man like you, you know, in this community. Once again, accept my condolence. Thank you, DPO, for your concern. You see, I was meant to believe by a school of thought that leadership attracts enmity. So I was expecting political and intellectual attacks, not an assassination attempt on my life and two of my co-leaders. Not at all. I wasn't expecting that. It's quite unfortunate we lost three top leaders of this community. And I couldn't, you know, stop blaming myself for untimely intervention. No, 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 DPO, you don't need to blame yourself. You're just one man. You cannot be there and be here at the same time. No, no, it's not possible. Can you divide yourself? You see, these assassins attack when least expected. And that's why they are called professionals. That's why they are professionals. I guess I was lucky to be alive. Yes, very, very lucky. Okay, Chief, but I am planning to send half of my men to your house, at least for security purposes. DPO, I don't think that is necessary. Yes, it's not necessary at all. It's not necessary. Chief, I remember that all your bodyguards were killed. You don't have anyone in your house now, so you better do what I said. Yes, I am aware of that, but you don't need to bother yourself. Chief Basil is capable of taking care of whatever that comes his way. So do not bother yourself. Okay? All I want you to do for me is to carry on a thorough investigation to fish the people behind these killings and make sure that they are brought to justice. Definitely. Starting from that particular girl that killed her parents. Once you do this, I'm done. Okay, sir. No problem. It's all right. I'll be on my way. Wetin dey happen for this road? People no dey pass here. Hey, so you no know say you are in Israel? Boss. The money wey that man come no be small money. Mabas, how you wan take do am? Boss. If na number, that man give us number. The man call me. But that money is not my problem. My problem is how to get this man down. Can run all his battery. Onya bụ nsogbu m. You know wetin go happen, boss? Early paya paya, I don go withdraw the money from my account come. How you take get that kind money? I get money. Boss, na you dey ask me. Who be me? Who be me? Who be me? Who be you, baby? Difference no dey o. But on how this must dey here, difference don dey o. Boss, excuse me. See you. On how you begin to tell me? Wetin you and this girl dey do for here? I be joke you. I go knock my head for wall for you. Stephanie. Tie it and take a reverse shot inside. I don't fit tie it! I don't fit! I dey vex! Now that pillar one years. Wetin go sup? Stephanie, I say make you tie it! You dey craze, who be you? You dey mad? If I hear your voice, ma base. Only God fit talk wetin. Na my babe m ga-apịalisi gị down. Maka ife i chere m obi adịrọ m mma. Kedu ebe ị nọ? Ace. Hey. You no get house? No, you no get house. Wetin you dey do for here? You no get house? I get house. In fact, I no get house. But very soon, I go leave this place. No, which one be very soon you go leave here? You know wetin? As per say na your house be this, abi? Kenke na-asụ ka m ji n'ọka. Hey, oh no. I say I go leave here for you very soon. E get mission wey I get. Once I accomplish am, I go leave. This place sef no be my kind of place. Ị mara m ọfụma, nye m respect. Ah, you get mission, abi? So na my boyfriend be mission, eh? So na my boyfriend na be mission. Nwanne, a ga-apịala amụ here. Tell him, Bala. Shut up! Zip your mouth. You dey craze. Your brain dey disconnect. If your brain need servicing, I go top oil for you. Make your brain dey, make e correct. Wetin dey worry you? Oh, as I dey this house now, e don turn to problem for where you dey, abi? Listen, your man is not my problem. Ụmụ abatọ one eye. Anụ ude na dey eri m eri. Abeg, I no go wan get problem with you. Respect yourself. Because if this craze worry you near me, like if this craze worry you near me, I go cure you. I go cure you. Nwanne, a ga-apịalụkwa amụ pịalụ m. I go cure you. Nwanne, a I go cure you. Wobe yo, wobe me. After one eye. Different day, get two eye. Nwanne, a ga-apịalụ amụ pịalụ m bala. Taa! Ị na-agba ọsọ? Ị na-agba ọsọ? Bịa ka m gosi gị na odogwu adịghị ekwu oke okwu. Atawa eye bụ anụ ude na ada eli m eli. I just dey here dey leave you, just dey dangle dey pose, you dey craze. Let's see ajibodi ka nwaanyị na-eweta m money because I can't stay here with you. To stay here na im be my problem. Lekwe ndị ala o, shit, I hate nsogbu adịrọ. Ndị agbu my father, ihe m ga-eme ha ka m ga-emezi ma ọ bụrụ na You go play two gen. Hakwana, For which country? Hakwana. Which country be that one? You no use your eyes survey am well. Bring that game, I should shuffle the game. Bring am, bring am, bring am. Play. I no trust How you dey do this kind thing? Eh? Your eye, I no understand where your eye go wey make you play this kind thing. But virus, you sef, your story no good o. Oh shit. Your story. Una well done o. Boss, I wan log out. Log out dey different types na, depending on the one wey you dey talk. Where you wan go? Which place? This thing wey we dey do, I don tire. I no wan do again. Like play, like play. Ajiba wogo onye ori. E no dey sweet me, e dey give me headache for chest. Isi awo epugo na mala. I wan log out. I no wan do am again. I can't believe I now steal for a living. I keep killing innocent people for nothing. I want to log out. Ato. Boss. Shit, Ato. Boss. You are not going anywhere. Listen up. I am the only family you've got. Boss, I appreciate you. I appreciate all that you've done for me. But permit me to log out. I want to go. You really tried for me. I remember everything you did for me, but as I dey here again, my network no dey come. Please, permit me to go. Ato, if your network not connect, make I connect am. Listen up. You have no other person to run to. Your relatives thought you killed your parents, Ato. Remember, your parents are dead. I am the only family you got now. Boss, I know. And I really do appreciate that. But I will survive. Make I log out. How you want to survive? Boss, I will survive. Boss, forget say music can't change like this, so. Forget say music can't change. I be big man pikin. I go go my account, withdraw money, reshuffle my life, change my life. This life wey you give me so, I like am. But as I don do wetin make me come here, I wan log out. Please. Ato, remember what I told you. They said I'm a prodigal son, but Mama raised a king. Ta! Ta! Virus! Leave her, make she log out. Enemies online. Leave am make she log out. Obi adịrọ m mma. Arthur. Ya pụọ here. Arthur, abeg. Apela what? We use bell guard you. That youth! Yes. We use bell guard you. See, all we are asking for is for Jah Jah to bless. See, my brother, no matter what you are passing through, dem say one day hustle go pay. See, don tey wey we dey hala, and dey celebrate just like Dangote. Bass. You never tell me why Otto, that Otto, leave this school. Never tell me. You never tell us. Because I have nothing to tell you. Wetin be her mission here? Wetin be her mission? Oh my God. Wetin be her mission? Stephanie. Stephanie, that youth! Yes! I no fit tie it! I no fit! Nwanne! Nwanne, ịchọ apela bụ kambala here! Stephanie. Then where she come dey? Gideon, fly! Where she come dey? Stephanie, I no wan hear your voice for here. Collect your meaning, leave your tempo, because tempo dey cause wahala. Bass! Stephanie, I say die it. Bass! Stephanie, die it! Bass! Original! Original! Watagwa! Come. Original! See, get wetin I wan tell you. Abeg, I no wan make you carry hot mind. Spoil this movement we wan go. This party, because my Bible tell me say make I no dey do something with anybody wey get hot temper. Say e dey spoil something. Original. Abeg, take am easy. Na important mission I wan go there. Come, yes. I use bell guard all of una. I use bell guard all of una. All of us wey dey here know say we dey go on a very serious journey. Eh? Yes. Una dey talk about conversation wey una know too well say if we connect all our Wi-Fi, make dem for see our IP. We still fit solve this matter up. Wetin come be all this one na? Enemies online. Gideon. Enemies online. Bass. Die it. Bass. Yes, sir. I no dey like if I dey cough, make my voice dey cough. Sharply, sharply, sharply. Wetin your Bible tell you? Baby, who be you, who be me? No difference. Abeg, no just worry much. No just cover this waka wey we wan make for God hand, because na him get everything. Abeg, make we surrender wetin we get, no just go, no time no dey. No dey ginger this thing wey dey ginger, abeg. At the time, no time to check time. Eh, abeg, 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 no do am. Time no dey, abeg. Abeg, abeg, make everybody surround it. Make dem surround your tools, everybody surround your tools. Make we pray, abeg. Make we commit this journey into the hands of God, abeg. Jah Rastafari. Yeah, man! Make this prayer now, e dey connect to heaven, because I know say enemies dey dey online. Jah Rastafari. Jah Rastafari, according to the book wey you write, e tell us say you are the light and our salvation. Yeah, who shall we be afraid? You are the light and our salvation. Who shall we fear? Light of our candle, so that we can supersede them all in our nation. Yeah, man! Yes! Yes! I will also kill them by rapid. Listen up. Listen up. They said I'm a prodigal son, but mama raised a king. Original. Na so this Bible now I hold for hand dey talk am o. Na so the revelation just be. Very well. Chai, see as this smoke dey give God glory. See, all we are asking for is for Jah Jah to bless. See, my brother, no matter what you are passing through, belly say one day hustle go pay. See, don tey wey we dey hala. Now they dey celebrate us like Dangote. Na so. See, don tey wey we dey hala. See, they dey celebrate us like Dangote. Yes, for you. If anybody come here, come find me. No, I bin wan come show you wetin I buy with that money wey you give me say make I take start. Oh, na rice business you dey do? Eh, I wan start. Nice one, nice one, nice one. Even my husband sef dey thank you. No, no problem. He don even promise say no go beat me again. No problem, no problem. I dey come. I hope problem no dey. This one wey dey. This one wey dey all around. Aunty Rita, e get where I dey do now now now. If person come here come ask of me, tell the person say you no see me, say I no dey. Whether woman or man, anybody wey. Where you dey go now? I dey go somewhere, I dey travel. Hold on. Are you saying that she's the same girl that was declared wanted a year ago for killing her parents? That's the case, sir. She now move out of one eye. And nobody knows what about her. So how did you get the information? Sir, a lady she attacked recently took a closer look on her face and identified her. When we tried to confront her, she took off. Okay, that means she's the girl. She's the girl. So, have your men look out for her. Search all the nooks and crannies of the city. Yeah? The wanted murderer is here wearing disguise. Must be apprehended and brought to book. Yes, sir. Since you now heard the gun, I hope to get her dead or alive. I would have preferred her alive, unless that proves abortive. We can go out for her, because we cannot afford to allow a murderer to roam about the streets of this town committing more crimes. Okay? Yes, sir. Yes, sir. So, get her arrested. And get it done as soon as possible before the day runs out. Where is she? Where is she? I'm asking you. Where is that idiot? Where she dey? I wan kill am. I wan kill am. I wan blast him brain with this bullet wey dey this gun. I dey vex. I dey get headache for chest. I dey talk about your chikala. The girl don fuck up. You see how we put am na that I wan kill am. If I kill am, I go get rest of mind. I wan shoot am. Arthur, put down that Bible, sir. I no go do am. I no go do am. I wan kill am. I tell you, I dey get headache for chest. You see how we put am na mala. I wan kill that girl now. If I never kill am, my heart no go rest. Where the girl dey? Arthur, I don't understand what you are talking about. Relate with me. I dey blame you. I dey blame you for this matter because na you I beg. I take God take beg you say make you no reveal my real identity give anybody. But you go tell am. Love make you go miss yarn. Now I catch that stupid girl dey tell Ekelebe who I be. She go tell them say na me be Amanda. Now I don dey run again. They don dey find me again. I wan kill am. pause. If no be say na you, I go don shoot you, I dey vex. But that girl, make I kill am, make I get peace. Make your mind cold like pikin wey dey born today. Listen up. I no tell anyone about your identity. Who tell am? Boss, who tell am? Nobody for this place wey know my story. Who go miss yarn? I think I know who did. But make you relax, na my fight. But for the last time, put down that Bible ASAP. Ato, listen up. They said I'm a prodigal son, but Mama raised the king. For the last time, put that Bible down. Thank you. I wan see that idiot. Awuda, miss! Better one. You know, original boy don settle down on the place here. Good day. But yes, sir. A rude boy things. Yes! Better one. Everywhere looks so empty, you know. Yo. You know, original virus. Benz for the man wey know. Abeg, make dem give a chance there. Benz, see, any man wey no know you, say na you be virus. Or how you no activate wey open your lappy, eh? Na so you go just attack am. Once. Original. Benz for you. You no reach. Matter, matter, matter. Matter go solve. Listen up, house. This morning, Ato dey go somewhere. Come meet you, Stephanie. You, Stephanie. Where you dey align with Ekelebe dey tell am about her identity. Na I say make I ask you why. What why? Na me talk am, yes. Na me yarn am gbagam. On how I dey ask you who this babe be? You no gree tell me. Sotey I come dig out, come see say this girl na jackpot wey you no gree take. You! Jackpot! See jackpot, you no gree take am. Stephanie, you have no right to tell the police anything. You have no right. You disobeyed me, Stephanie. Na to hell! Yes! Na you wey no respect me. Yes! On how you respect me? You go align with me. Who this babe be? Sotey you go do am. You go change im identity. Go draw am tattoo, abi? Think say person no go see or think say person no go know. See you. Dey watch you o. Stephanie, die it. I dey watch you, guy. Die it, ASAP. No worry, your eye go clear now because I got tell am what here. Tell you say wada. If you hear now, Nwobo Meleta, I got tell you say what here. Idu! Idu! What a gwa! E wan make gbase come for your head. Why be say just dey? Na make I no dey like dey with you for this water side. Why be say they like talk nonsense, eh? You do. Original. Abeg, Sopeda, have mercy. You know say na Muslim wey she be. You know say as she just dey run her mouth now, forget say if you rush her na wetin she go just hear for her head na gbes. Die it. Oh, shit. What a one, Original. Die it. I hate men wey dey gossip, wey dey run matter, dey run mouth with woman wey dey pee with leg. We are supposed to be my strike chief, but you disrespected me, Sly. See you, I dey watch you. Oh, na only police I report, abi? No, na only police I go report, abi? Now, make I yarn you. I go report you to EFCC one day. Boys Brigade! Vigilante! SARS one day, I got look alive. More than my leg, I got look alive. Before, okay? You see you? I go make sure say they arrest you. You do! Obi aduro mi maybe no. I got people say I want to zembala here. More than my leg, tell me. Take it. And as for you, Virus, I don disconnect myself from this relationship. You dey get me? I no get joy. On how you be? Kapelu said there were Kapelu Zembala. Who you be? No more! Say goodbye. Stephanie. Boss. Ka ife na-emezi? Eh? See as tears dey comot for your eyes like River Niger. Boss, isi awọ ada ebu na mala. Boss, odogwu ada akpọ ọga. What is going on? I know you miss her so much. I know you never wanted to do it. I understand your pain. I feel it too, mana. Butuo, please, you have to calm down. You have to put yourself together, please. I have never been disrespected the way wey Stephanie dey take dey talk to me. So I don't regret it. Never. They said I'm a prodigal son, Ato, but Mama raised a king. So, boss, why are you crying then? I dey cry because I dey try dey play back the way she dey lash me. Na only am dey pain me. At least there's something great you miss about her. We are still saying the same thing. All the same, I'm sorry. I'm sorry. But you have to put yourself together. Isi awọ ada ebu na mala. Put yourself together. Biko. Meet with the team. Tell them we have an operation tomorrow. Tomorrow? Yes. Tomorrow. Boss, e no go well. I was thinking we are going to mourn her for some time. Ka anyị kwanyere onye nwụrụ anwụ ugwu. So tomorrow is so sudden. Let's give her some respect before hitting back the street. There is no need of mourning her when she's chilling with the devil. I have no regrets. And we must carry on. And that's final. Noted. They said I'm a prodigal son, but Mama raised a king. I believe you. Mama made a king. I believe you. It is what it is. The Lord is my light and my salvation. Who shall I fear? The Lord is the strength of my life. Who shall I be afraid? What the wow! God, I no still believe say virus go get mind kill that girl like that. Wow! Oh, Sharon, the thing tire me too. E no just tire me, but e touch me. What the wow? E touch me. And you wey dey here open your mouth dey tell me say virus and actor no get anything, no be so? Huh? But nothing more, sha. Every good thing, Sagwa. But I no trust that your guy anymore. Grace, if you no trust me too, I no trust you. Wait, so Sly, so you know about actor true identity all this while, and you no tell me wey you call your real guy? Eh? And you say you be my guy, you no tell me. Na the mistake wey I make be this. Because virus tell me say make I no tell anybody that thing. Na I carry am go tell the girl. Now she don die. Chai. Iya. What a boy. Virus. Virus. Sly. I don dey fear that guy wey dey call virus. That guy get heart. That guy no just get heart. That guy get mind comot him kidney put am for him forehead. What a boy. So upon everything wey that girl Steph don do for this group, even for operation, eh? Virus get mind, put trigger, take this girl by rapid. What a boy. See, na be say our life means nothing to that guy. I tell you. See, see, after tomorrow operation, I dey move. I don't understand. You dey move how? When? Base. I dey go Jamaica. Oh boy, I don see say like you dey sabi one person. So you know where Jamaica dey now, you connect this IP ID? Why you no connect Jamaica that time now? Now you don second now, you don dey remember Jamaica. We dey run things. Things don run we. You see that group? Oh shit. You see that fucking group? I dey need that group. 'Cause that boy wey dey call virus dey dangerous. You know say e still dey vex for me. Because say I go tell Stephanie about Arthur. Sister no wan use him eye surveil me for the ghetto. But wait o, never run things o, before things go begin. What? Eh? Wait. Sly, na talk you talk o. Yes. You get wetin I just reason now? You don't know. If you comot for the group, na be say me too I go comot for the group. Since when him dey try favour actor more than we wey be men? We wey be say we dey follow am dey take the risk, dey run things, dey open fire, dey open rapid. Watagwa. Wey we no dey use our two eyes dey see people wey wear black and black. Watagwa. Even we dey kill people wey we see with black and black, thinking say na ekelebe. Yes. So Joe, ah, oh boy, off your wifey comot body. See, enemies online. Off wifey now. No put body, make dem no brass you. Comot body o. Enemies online. Oh shit. But I use beg God you. Oh shit. I use beg God you. You dey hear me? Boss, abeg, no vex, I wan ask you one simple question. Why did you kill these innocent people? Why you go waste their lives for that supermarket? Tell me why. Wetin dem do you? Dem be politicians. Dem hold your money. Na dem promise say dem go do road, dem no do am. Abeg, no vex, boss. Why you kill them? If I no kill those men, they go call police wey go throw us OVB. Yes. No dey talk like that. No dey talk like that. With which phone? You were there when Gideon collected all their phones. They be spirit. They fit make call how? How? How they go take call police come that place where you don collect their phone? But the truth remains that you derive joy in killing. You are a murderer. That's who you are. Enemies online. Ato, all your wife. You dey challenge me, abi na wetin? Oh shit. I tell you say you be murderer. And this kind killing wey you dey kill here, if you mistakenly go die, hellfire no go reach you. What about? No go reach you. Genge. No dey kill people like that now. Why, boss? Use your brain. No dey kill people like that. Enough! Yes! That youth is sir. Yes, yes. Listen up. What about? Ato, that name wey you dey flex for this Ngbangba, na me give you that name. Yes. You no go fit pass person wey feed you. At all. I never see am before. At all. So make you support her. Yes. Boss, no dey talk like that. You give me new identity. You don blow am. Oh shit. You don blow am. Make people don dey find me. But that one no be my concern now. Wetin dey vex me now na the way wey you dey carry dey kill people wey no do you anything. People wey no fit chop go just waste their life. We go there go do our thing, you dey kill people anyhow. You know as I dey look you, your matter don dey vex me. Oh shit. You don dey give me headache for chest. My heart don dey ache me. You see how I chop people na mala. Oh shit. You see wetin go happen, boss? You see this group? You see this group? I no dey interested again. Enemies online. Maka otu a si ahụ unu ncha. Isi awọ epusigo na mala unu. Enemies online. Who your wife? Now who dey disconnect? Boss! Enemies. You know what you go? You see this thing they do? Remember what you do, catch you. Wetin go dey for your head now? I use my go, better go her back. I don't imagine this guy rapid now. Make I go rapid. I just dey waka for road, jam me for one corner, eh? Wetin you go collect for that your big girl like this? Yes! Amani. Jane, I still don't understand. Why are you crying? What is wrong with you? Why are you crying now? Talk to me. What is the problem? Why are you crying like this? My shop. What happened to your shop? I went to my shop this morning and found out that armed robbers have taken everything. Are you serious? Even my sewing machine. Hey! Hey! Isi awọ epuo na mala. Isi awọ epugo na mala. So, hi! Oh, I'm sorry. Stop crying. Stop crying. It's okay. It's okay. Stop crying. How am I going to survive? You will survive. They did not even leave a pin. That was the only source of my survival. Listen, listen, listen. You won't die. You have me. Stop crying. Wipe your tears. Wipe your tears. Stop crying. Don't worry. I'll follow you to your house, and when we get there, I'll tell you things you need to know. Something we need to talk about. Yes. But those armed robbers, they no try. Eh? I know say country hard. Things no. And they no try. They for leave you. Actually, if I just one year, Ghana must go. Who be you wey dey suffer dey make your bread? Don't worry. They get mission to survive. They on a mission to get things right. They get mission to Come in. Ada, Ada. Sorry. Sorry say I come late. Eh? Sorry o. But no worry yourself. No worry yourself. Eh? But Amanda, wahala dey o. Big wahala dey. Police people don dey look for you again o. Na im make you dey para. Na im make you dey shiver. My darling, let me tell you something. There's absolutely nothing to be scared about. O nwere ife mgbawa mee ike, all design. Odogwu adị efu na mba. Make dem dey look for me, they no go see me. And the man na-eje na-abata, they no go see me. See this place where I dey? They no reach five wey no here. And no be when I tell people say I dey dey, na I dey dey. Because I don run my things for ghetto, I don come down here, come anchor for this place. Amanu dem na dey eli. Nothing dey happen. That is by the way. Asa, you remember the last time wey me and you talk? There's something I spoke to you about. I know you're going through a lot. I know your family is going through a lot. But ife niile ga-eme n'obere oge, it shall come. In fact, it has come to an end. I have a plan. I know something we can be doing, something we can do so that you come out of that miserable life. Ka ị na-eli ego, ka ị taa ego, ka ị sonye n'ife a na-arụ. Yes. But Amanda, how do you mean? Adada, listen. There's something I've been doing ever since I joined armed robbery gang. Hey, armed robbery? You have nothing to be scared about. Relax. Hey. I want to continue, but with your help. You don't have to be scared. No point freaking out, because I quit yesterday. I'm no longer with them. And I don't hurt innocent people. I don't go for people who has nothing to offer. I don't go for people who hasn't taken anything away from the society, from the republic. Ndị na-eso bụ ndị ego Ghana must go, na dem be my target. But for me to achieve this, I need two more adadas. Two more girls. Hey, hey, my mind don come down. Hey, no wahala. Hey. Wetin you wan drink? Wetin you wan eat? Make you place order. Hey. Enjoy yourself. Odo, okay now. Okay, thank you. Odo. Asa, mama, I need you, okay? Which kind yeye thing be this one? Where you say you dey? Wetin dey work you for brain now? You wan come dey keep, you see, if I lose this money, I swear to God, you go pay me back. Babe, call am now. Why you wan dey allow this market dey waste here now? Call am now. Ah ah, see time. Time be the person when I call ya. Amanda, kill her. Point of correction. My name is not Amanda, and I am not a killer. My name is Apple One Eye. But why? No be the name wey she don dey hide all these tey tey. Person among us, the known person, na him don tell us the truth. No be you be Amanda. Whether na actor one eye, no wan even know na actor two eye. Na you be Amanda, the girl wey kill her parents. Killer. The actor one eye. Well, if you must know, I didn't kill my parents. I can barely hurt a fly. Who she dey tell? Small pikin. Small pikin. I know you must have heard a lot about me, but they are all lies. I'm not that kind of person. But that's by the way, that's not why I'm here. Please, I want to ask you a question. Is this, I mean, prostitution all you can do with your life? As a beautiful girl, young, vibrant, is this all you think you can achieve with your life? I'm the office now. They speak English, abi? I went to school, well read. I'm not. But that's by the way. I'm asking you, is prostitution all you think you can do with your life? I would like you to stop. Girl dey speak English. You don dey pay me. What she dey speak English for now? You no know say this our ashawo work fit us. Tell am. Amanda or whatever, actor one eye or whatever they call you. Abeg, you see this our office, huh? This our ashawo life. See am now, e fit us. You like am o. So abeg, see, you see this ashawo work. Na we dey feed. See this, we buy hair. Na this ashawo work. You see this cloth? Na this ashawo work. Abeg, you see am so, no police go from anywhere now come say e wan go come dey look for us say we kill person. Abeg, we dey comfortable with this our ashawo life. Ị na-agba speed. Jiri nwayọọ. The ashawo life, you take buy wig. The ashawo life, you take buy hair. Na only wig and hair na you go dey do for your life. Okay, make I ask you, when you go dey 60 years, you go do ashawo? You dey run your mouth. Una go do ashawo for 70 years. Na ashawo you go take train your children. Na ashawo you go take feed your kids. Na ashawo be the thing wey your kid go learn from you. I dey talk, you dey run your mouth anyhow like typewriter. Listen, make I tell you, Odogwu adị ekwu oke okwu. I wan make una stop. This ashawo wey una do, it's not the right thing. I have a way. I have things we can do to make money. Okay, babe, babe. Make una wait, make I tell you something. You know why I come meet una? Because I don dey see una for this place since. If I dey pass, I dey see una. Okay, bịa onyunye, ngwere bịa onyunye, ogini bịa onyunye, elephant bịa onyunye is not the best for you guys. Unu dị naturally endowed. Unu nwee ife achọ. Unu zuru ka eme. Make use of yourself. As you see me so, when you hear say I kill my papa, I do this one, ejigba one no mama and fly. All those things, na akụkọ, na story. On a normal, I go gist you my story, you go understand why I be like this. E get people wey dey. Why I wan make we go dey run them? Ewe ego m unu, unu nwee ife achọ. Una get the potential. And those people na all these bad bad politicians, no be the good ones o. The bad bad politicians wey dey for this republic. Wey dey go give our money, make dey work road, make dey do school, make dey do hospital, make dey do this one, they no dey do am. Ndị ego Ghana must go. And all their children dey London, dey America, dey Canada, dey here, dey school, they dey enjoy, they dey flex. Dollar dey high, pounds dey high, they don't give a hoot because they dey enjoy the money. Na this kind people I wan make we go dey match down. Once we dey do am, we go make big money. Isi m na ị na-eke isi, isi ego na-taa. Your mates dey build duplex, your mates get estate, isi m isi. Na isi we dey talk. Na isi make me be like this. Ka ije zuo ndị ezigbo ori. E get the kind thing wey be say you dey thief am. Once you dey reach heaven, na God right hand na you go dey. Because you know say you do well thief that thing. Plenty cabbage no dey full basket. Wetin be this one na? Tire. Which kind thing? See, I don tell una o. Because as una dey do so, this season una dey do before you know you don carry HIV. Tire, this one pain me. You suppose know say why you kill that man for that place na. My blood dey hot. It seem like my blood, my blood. Calm down, calm down. That person you kill no be Arthur One Eye. Abụ m anụ ude na ada eli m eli asapasa. If no be say I carry peace come, nye go belly confirm o. But make una reason wetin I tell you. The people, you kill person. Ah, babe, na because of you. Na because which kind dirty thing be that one na? Sure you dey dey like say dem pour you hot water, dem pour you cold water. Wetin happen? But you know say sense fit dey wetin you dey talk. Come on, get out. Na now I know say you no get sense. Na the pink hair wey you fix, na im dey make you dey think like mumu. Abeg, make I call person. See, whatever work you are asking for is for Jaja to bless. My brother, no matter what you are passing through, tell you say one day Jaja go pay. We don tey wey we dey hustle, now they dey celebrate us like Dangote. We don tey wey we dey hustle, now they dey celebrate us like Dangote. Bass. I dey feel you. Original. Bass. Original, you know. Bass. See, original Mahafi so king king. As that Nshike Arthur just comot for our group, I swear. Heart sweet me. Bass for you. Always lie. You know. Na better reason you reason so. You no know what dey vex me. You see that girl? Guy, I no know that girl wey one bit. Omo, boss, e good that that girl give us 10 years. I dey tell you, mo know the one wey dey face. See, you see that thing so? Na wise decision be that. No mistake. Bass for that one. Sly, die it. Original Otagwa. Die it. You dey craze. Bass, Otagwa. Wetin dey bring that one? You think say I like as she take waka comot for this group? You dey mad? Otagwa. Abi you think say I like as I take throw my girl OVB? Wetin dey bring all those one? I no wan hear your radio again. Apply that your 99 FM, make song dey wire for my ear. Original. Original, eh? The original, I no dey like the way you dey use dey wako me. I know say person no dey perfect, but the way you dey use dey do me, I no dey like am. See, original, temper hot, temper hot, you no fit boil am. But I know say I dey sorry. Simmer down, simmer down. Original, gbase for you, simmer down. No amount of sorry wey you go tell me now no go make am come back. The main thing be say we don dey as we been dey dey before. Tell me song. Boss, I use beg God you. You check am. Since wey that girl disconnect from this IP of her wife, comot for here. You no dey see say you dey favour us, we dey work for you. Gbase! Gideon. Gbase for you. Diet. Mabasi Gideon. Original. If I hear your voice again for here, your logoma go turn shawarma for you. Enemies online. What a one. Mama has been saving souls and I have been destroying them. What a one. Original, simmer down. Let me sing. Jaguar go bless you. Ya know. See how we are asking for. That one wey you dey run before. Okay, that first one. You see all we are praying for is for Jaja to bless. It all started the day Chief Basil came to my house to urge my father to join them in sharing the money the government allocated for our community, for the development of our community amongst themselves. But my father disagreed with him. And because of that, they sent him to an early grave with his wife. I was opportuned to escape that night, even though one of the armed robbers caught up with me, raped me, and cut me so badly in the eyes. But by the grace of God, I escaped. As if that wasn't enough, they framed me up. They lied against me that I was the one that killed my parents. And since then, I've been on the run. I had to change everything about me. Draw the status, change my identity from Amanda to Ato One Eye. With the help of the guy that picked me up that night. After I changed my identity, I revenged the death of my parents, thinking that would give me peace, thinking that would give me joy. But it never came. The feeling is still the same. I feel the same way. And what hurts me most is when I go on the street, I see poor people suffering. I see innocent people suffering because of few selfish idiots who has decided to eat the money meant for the development of this republic. This one touch me. This one touch me reach blood. After I joined the armed robbery group, We've been making huge amount of money. Yes. And with some I had in my account before I lost my parents, I've been able to impact in people's life. I've been able to help few. Chai, this one touch me. This one touch me reach my blood, I swear. How far? How far that gang? You still dey with them? No, I left them. I hate heartless people. I hate people without conscience. They started killing for no reason. They started killing innocent people, and that didn't go well with my personality. So I had to leave. I called you people here because there's a crusade I want to start up. I want us to fight for our right. I spoke to one of my friends about it, Jane. She's much interested, but it's not something I can do with her alone. I need vibrant, young people like you all. That's why I called you here. Actor, tell us, eh? Wetin you want make we do? Eh? How you want make we take do am? See, weapon we no even get, eh? So tell us how you want to go about all this thing, eh? Eh? Abi na word of mouth we wan use take dey face them, we wan use take fight them? Don't worry yourself. How to get a gun is no problem. I will arrange it. Guns? Ah, no. Guns ke? I no fit o. I no fit kill anybody at all. Nobody's asking you to kill anyone. I'm not willing to kill either. I'm not a murderer. I'm a freedom fighter. We won't kill. But the men we are about dealing with, these men I've been dealing with for some time now, they are not people you walk up with bare hands. You have to use something. You have to use something to scare them. They've got thugs, they've got police, they've got lots of people guiding and protecting them. You can't walk up to them like that without anything. That's why we need gun. I understand, but you know to carry gun dey very risky, Amanda. You know now. And me, I no sabi handle gun o. I no sabi shoot. Listen and listen good. Our people have suffered enough. And these bad politicians embezzling our money don't care. They don't give a hoot about the poor masses. They enjoy life as if there is no tomorrow, and they don't care at all. We have to go to them and take what belongs to us. We have to possess our position. Teaching you how to shoot a gun is not a problem. My question is, are you determined? Do you think it's something you can do? Are you ready to fight this fight with me? That is what I need to know from all of you. Now be okay. Hey, hey, hey! Hey, hey, come here! Leave me now! Hey, hey! Leave me now! I go! Come here! Come here! Ị na-eme anya n'ilu ifu na ụmụ Afrịka na agụlụ dị. Especially this condition wey we dey now. See, me, I don't have anything for you. Madam, we need that bag. See, we need that bag. You don't treat a pretty lady like this. Now listen. Eh? Asị m gị lijuo nsị ọnụ there. Oh, mụ son of the soil. Reason us something. Nya ife now. In akwụkwọ news. You wan collect? Me, I don't want trouble. I don't want trouble. Me, I don't. See. I don't have anything here for you. Whatever I have here is for me and my children. See. Biko, leave me. Now wash my face. Drop this bag. You no go fit us. Leave my bag. See, look my face. You no go. Si ebe a, kedu onye na-eli nsị nkịta? Stop it! You dey craze? Wetin dey worry you? See, listen. If I were you, I won't do this. Out of one eye. What are you doing here? You should be in the police cell by now. The police are looking for you. What's your business? Eh? If the police dey find me, how e take be your business? You no dey shame? You no dey shame? You go blame this government for everything. But you go see your sister, you go wan snatch her bag. Nne, gaba ebe ị na-aga. Hey! Nna, go where you dey go. Imezie mkpọtụ, ime mkpọtụ ebe a, eh? Isi awọ, isi awọ, epuo gị na mama. Nna, wait, jide ya. You dey craze. Wait, jide ya. Ị ga-eri nwanne gị. See, listen, ka m gwa gị. Listen. Since ị nọ na this ghetto na-afịlị alị, na-afịlị, I just pasa cool down ka Passat mere mmebi. Ka m gwa gị, ka m gwa gị, ọmụ bụ mfịlị na this ghetto. See, you better carry yourself mind. Shut up, you dey craze. Too much. You dey mad. You're weak, dada. Get down now. You dey mad. I feel dey laugh. Dey max me. Kedu onye bụ odogwu? Kedu onye bụzi odogwu n'ime mụ na unu na-afịlị ọnụ? Odogwu adịghị ekwu oke okwu. You see this thing wey una do? No try am again. Ịchọ izu ori, jee zuo ndị ego Ghana must go. Ndị politicians bụ ego gị. Rapụ ụmụ mmadụ na-ata afụfụ akpata ego n'ụzọ. If you try am again, all these things wey una dey do for this street, e dey pain me. E dey give me headache for chest. If I see una dey oppress, dey intimidate, dey steal, dey rape people for this gate again, m gwa gị ihe eji akpọ m atọwa. M gwa gị na mba anụ udene ada eri m eri. Ọkwa ipego mpe kịta ka eze ebe odogwu. Atọ ọmụ. No, maka ife iji. See, no be say I dey fear you. Na because of this galala wey you carry for hand for this ghetto. No, Hey. Out of one eye, you go down. Odogwu adịghị ekwu oke okwu. Good day, mister. Good day, madam. Oga. Good day, sir. Sorry, I want to make some inquiries concerning one young lady living with, I mean, living in this compound. A young lady that goes by the name Atowo I. So, when last did you see her? Oga, e don tey when I see am last, e don tey. But she tell me say she go come back. Say e get some kind issue wey she wan go settle. Say she go come back. Na so she tell me. And ever since you started living with her in this neighborhood, I mean, have you ever seen gun in her possession? Or noticed anything suspicious about her move? Oga, all this kind question wey you dey ask me so, I no understand o. Because as you see me here, na she be the only good thing wey dey happen to me and my husband life as you see us so. You dey hear me so? You see this shop wey you see here, na she give me money wey we take start this shop. As far as I'm concerned, na better person wey be say God send am, she come comot poverty for our body. I no know why you dey find her. Hope wahala no dey o. What about you, Mr. Man? Have you ever noticed anything suspicious about Amanda? Oga, as you see me like this, I no know who dem dey call Amanda. The only person wey me I know, I know am as Out of One Eye. And abeg, as you dey see me like this, I no know wetin you dey talk about. The only thing, she don bless us, and she dey very generous to us. So this one wey you dey talk, I no know. I no know anything about am. Abeg. Oga, wetin him dey talk na so, na true him dey tell you so. This person wey you dey ask of na better person. Na Baba God send am to this neighborhood make she come dey bless people. Na so she dey bless, she no dey carry eye see person wey dey cry. Na so she dey bless people. Anywhere wey see person wey dey for one tight corner, dey go solve the problem, bless that person, help the person. Na better person as far as I'm concerned o. Na Baba God pikin as you see am so. No be wahala person. So I hope say wahala no dey o. This one wey you dey find am. I no know, I no understand. No be so? Na so. Ah, na so. Ah. Anyway, there's no problem, okay? There's no problem. Just whenever she comes back, just let us know, okay? But don't forget, this is just between us. Thank you very much for your time. Thank you. Madam. Sir, from the investigation we've conducted, it seems this girl, Amanda, that goes by the name Atowo Eye, has won the hearts of everybody in this town, especially the poor. Sir, this is what we describe as modern day Robin Hood. Do you mean she steals from the rich and gives to the poor? Exactly, sir. Everybody was commending her and refused to give us information. They suspect us and wanted to arrest her, sir. Do they know she steals to give them? Yeah, I don't think so, sir. I think that is foolishness of them because no one condones crime. She cannot be stealing from Paul to give to Peter. She's a criminal and a murderer, and I expected you guys to reveal her true identity to her people. Sir, we tried, but nobody could listen to us. We even went to her apartment, but the neighbors said that she just left and denied knowledge of her whereabouts. All she said was, Atowo Eye is a godsend to her and her family. That is unacceptable. It's unacceptable. A criminal and a murderer cannot be condoned because of her deceptive generosity. No way. Well, I need you guys to go out there and look for this girl. This girl must be arrested. She must be arrested before the end of the day. And I need that done, and I believe you guys can do it. So leave now. Yes, sir. They get mission to survive. They on a mission to get things right. They get mission to survive. Now on a mission to put things right. When you look at them, tell me what you see in your eyes. Guys, Super Sam. After one eye. After one eye. Kenta boy. Hey, after one eye. Kenta boy. After one eye. After they hear you. After one eye. Na me here pass. Na me here pass. After one eye. Na me here pass. Na me here pass. Respect. Out of one eye. Out of anything for your boy. Everly, something go dey for my guys. I wonder o. Out of one eye. Out of one eye. Out of one eye, banu de na dey elime. Abi. Out of one eye. Ade elime. Kefu no chọ, kefu no chọ. See, anything, anything. Wetin una want? Okay, who dey here? Hey. Abeg, aunty, no vex, eh. Give them one carton. Bros, go, bros. Out of now we be your boys. Give them one bundle. Give them one bundle, make them enjoy. Hey! Eh? Out of one eye! Out of one eye! Out of one eye! Out, I go dey hear you. I dey hear you. I dey hail you. Hey! Out of one eye. As I go dey hail you. Omo, we don hammer. Omo, make we share the money sharp sharp o. Share wetin? Out of one eye don do us better o. No, na dey there now. Omo, hey, come on, give us money, out of one eye. Wetin now? You know say we man as you go. Onoma, come here. Onoma, come here. Male, what's up? Na I dey. I say, Onoma, come here. I dey, na don come. Onoma, where you go since morning? Male, ah, Male, I go see my padi na. I go see my friend. Which of your friend? No be that your friend wey I dey warn you, Amanda. Wey I dey warn you since. Make you no dey follow that your friend. Hey, Mama, Male, why you dey talk like this, eh, Male? Male, calm down now. Male, you know say Amanda no kill him parents. You know say na frame dey frame Amanda o. Eh? Onome, I don dey warn you since o. I don dey warn you. I don dey warn you make you leave that your friend. You no wan hear. One day police go arrest you o. You go arrest all of una o. Male, Male, why you dey beef like this? Eh, Male, why you dey beef for Amanda like this? Male, see o, this beef wey you dey beef, so tey you go turn to kilishi. When you turn to kilishi, I go leave you run o. See, Male, let me calm down make I tell you something. You see this Ato One Eye wey you dey beef like this? Na the same Ato One Eye wey give you money for your business. Say Ato One Eye wey pay our house rent, wey landlord dey pursue us like say tomorrow no dey. Na you dey beef like this. She just dey pretend o. She just dey pretend. One day police go arrest all of una wey be her friend for the crime wey una no know. Ah! Una come here. Boss. Ato, I no dey expect to see you for my zanga. Boss, that one no be welcome now. You go welcome me. As e bad reach, I still be your person. Anya that no. good. If to say you come here, make you beg me to accept you for my group back, e no fit happen. You know that. I wan ask you something. Why you save my life? Why you help me? Ato, I only saved you because I know you weren't guilty of your accusations. Look, let me tell you something. I helped you, but right now, I dey regret am. I dey regret every step wey I make. Let me tell you why you helped me if you don't know. You helped me because you have a human feeling. You helped me because you couldn't stand and watch me get murdered, stoned, for something I never did. Boss, that was why you helped me. You dey feel for human being like you. Na im make you help me. Ị chọrọ ka isi awọ puo na dada. That was why you helped me. But you see that human feeling wey make you help me so? You don kill am. Ato, you dey warn me, abi you dey threaten me? I dey explain dey give you. If na warn you call am, nsogbu adịrọ. If na threatening, na gị sabi. Boss, that woman wey dey sell fish for that junction come meet me say una come snatch him money. You know as that woman dey suffer? You know say your husband just die. You know how many kids wey him get, wey he dey train, dey give food, dey train for school. You get mind go rob am. Boss, why are you robbing innocent people? Why do you derive joy in wasting innocent souls? Tell me why. Ọ na-ewute m, ọ na-ewute m, I no go die am. Ọ na-ewute m, nwa bụ atụwa ahịa, I dey vex, I dey vex. Mmanụ dị na-ata ata ata, mana ị chọghị ịta m. Boss, why you dey kill them? Why you dey go dey kill, dey threaten, dey suppress innocent people wey no? Madam, you dey talk to me. Listen and listen very good. Boss, no be chance o, na respect I respect you. Boss, na respect I dey respect you. Another person no go pull me down like this, I go log am out. Listen very good. They said I'm a prodigal son, but mama raised the king. Listen. Actor one. Blood dey my eye. Na blood I dey use feed. I dey use blood dey rub cream. Don't mess with the virus that cannot be cured. Boss, with due respect, stop killing innocent people. Stop stealing from poor people who can barely feed. Stop intimidating them. This is why I'm here. Achọrọ m ka isi awọ pụọ na dada. Ekwekwena ka isi awọ pụọ na dada, akụkọ ya ama ndị mma na ntị. Akụkọ a ga-abasi ya eme. Ekwena ka ọ mee. They said I'm a prodigal son, but mama raised me. Mama mụrụ a king. Otawa. Otawa. Chai! Omo, na now this Igbo dey make me. In fact, this Igbo don rewind the film wey happen for this my AP this morning. Barbarians. Guy, I dey inside my AP just suspect that. Egyptians. Kpong, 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 kpong. I open door. E come be this small fish wey be say I give wing for this ngbangba. Yeah. Ọkọtọsi elu. M akụọ ntị. Yeah. Baby, you wey be say na me be you. Who be man, who be woman? Who be man, who be woman? Virus. Virus. You yourself, when I dey warn you towards this girl, dey tell you say this girl no deserve you. Say this girl na bitch. This girl na better bitch now. If she be bitch, me I go swim am. Confirm. But Baba, the girl na bitch, and that girl no deserve you. Who be the girl? Who be that girl? Who she be now to connect this eye, even though she on her wifi, to come this place, come begin dey threaten you? What a wa? We go count leg over for am now. Ahead. Barbarians. What a wa? Egyptians. The afflictions of the Egyptians shall never be our portion. Cap. Cap. I know say una dey away. Dey sit down, she girl. Down, she must say Ato. Carry crusade. Gather ministry. Wan go spoil our own ministry for where we don already dey hold ministry. Wey be say no say the rich people money wey dey collect dey give the poor people. The rich people money na our own. Original, what a wa. You no know say this thing na best for here the pakata. You no know say that money wey dey collect no be portion, na our own money, na our own money alone. Original, what a wa. Virus. Virus, make we take this girl now well. Make we fire this girl rapid now. I wan count leg over for this girl. Virus, I use beg God you na, abeg, abeg. By the time I rest in her kingdom, Jah Rastafari, the difference ga-adị ka ebe isi Onitsha wee na-eje Cotonou. Kupu. At all. Let's smoke. Let me some songs. At all. See, you see that Mose? Yes. You see that Mose? I know. That Mose no know me for this ghetto. She doesn't. You know say this girl wan come block my ministry where I dey from the chow. But I believe say if I catch her, original, if I catch that Mose wey dey call actor, eh? If I catch her, wetin go here for her head na like this. Bass. Confirm. Shey you dey hear me so? I feel you. You dey see this face? No be my real face I use dey talk this thing. Yes, if I catch am, eh? As I knock am for head, you go hear me again. Yes. That's why I dey tell you. Na confirm story, me I no dey laugh o. Watagwan, Watagwan that actor now. As I talk am, na so e go be. My heart dey bleed because I know say this girl go do this thing. Watagwan, enemies online. They get mission to survive. Kemi, easy now. You be junkie. Wetin be this one? You don't know the Why dey pack the smoke dey full inside my face? Wetin be that one? I don't understand. You don't know the work wey dey do before. Ah ah. Abeg, me and you no be ashawo. You no be ashawo. See this one. See you no fit dey finish the cigarette. Wetin dey hold Amanda? Wetin dey hold Amanda? Why you should do come out? Yes, sir. Eh? Are you praying for me? Let me. Eh? I said, what am I doing? Amanda! So I don't know what you want me to do for you. As if from beginning, I just said, I be like pastor. Amanda! Are you pregnant now? You don't know what you believe people dey do. Mo fi ṣọ̀tá. Ah, wetin dey go on now? Wetin happen? Wetin happen? Jane. Make una talk to me now. Wetin dey happen now? Eh? Why una dey give me headache for chest? Wetin be the problem? Virus. Virus and his men were here. I don't understand. I don't understand. Wetin dey come here come do? To do what? They come attack us. They rape all of us. Beat us join! They beat us anyhow! Eh, see how my body dey pepper me. At all. Because I no dey tell you since say make we attack those boys. But you no gree. You're stubborn. They say thing don cost us. Thing don cost us. At all. At all. See my back. All my back dey red. Ah, God! See! These people, they must pay. They must pay. I swear to God. Ah, God. They don even burst that side. They don burst that side. They don burst that side. They don burst am. Wetin be virgin? They don burst am. So, they get the guts come this place, come hurt una. Ndị akpago mmụọ abịa aka n'ọdụdụ. Ha lasugo m. Ha lasugo m. What is it? Atoko, come see. Only you no fit attack these people. Only you no fit face them. Come back. Ato One Eye. Na so Judas take betray Baba J wey create you and I. I am not surprised. I no care wetin you dey talk. I no care! Because as you dey so, you know say me wey be Ato One Eye, Anu Udene never disrespected you. I dey loyal to you. Na wetin you tell me make I do, na I dey do. But as you don decide say you go dey waste innocent lives, I come decide to back off. I decide to log out. I tell you make you back off. Say that thing wey you dey do no good. Namala. Say that thing wey you dey do no good. Ni si awo ga-epu Namala. You think say na joke I dey joke? Why you send your incessant flies go rape my girls? Why? Which kind act be that? Which kind dubious act be that? It's absurd, and they have to pay for it. Na me dey talk am. Before I dey look you, I dey laugh because you and your friends mocked me. Virus. I gave you that name, Arthur One Eye. You dare not mock me. You disobeyed me, Arthur. I no disobey you. I no disobey you. I have never disrespected you. Na one I warn you. I warn you. Make you no dey kill people wey no do you anything. Make you no dey kill innocent souls wey never chop food. Make you no dey kill people wey never pay rent. Dem no be your problem. Ka ebube ndị akpa Ghana must go. Ndị na-ebu ego anyị na Ghana must go. Make we take all of them down. Make we lock them out. I beg you, I warn you, but you no gree hear me. You go pay. Arthur, I look like person wey dey act film? In case you've forgotten, they said I'm a prodigal son, but Mama raised a king. I don't care if you are a king or not. I dey get headache for chest. If no be one thing, I go pour you sand, waste you. Fine, I know what you're talking about. You gave me life. You gave me new identity. Because I was accused for something I never did. Even God wey dey heaven know say no be me kill my parents. You know say no be me do am. They come dey find me, you come help me. Every time you go dey complain, bad government, bad government for this republic. What are you adding to the lives of the people close to you? What have you done to change their life? Wetin you don do to impact on people's life for the street wey we dey? If no be to dey kill them, rape them, steal from them, dey intimidate them. As I warn you, no hear. Isi awọ ga-epu na amala. Arthur, that itself. Arthur, me and you know say if you like, make you cock this gun till December, e no go penetrate my body. So calm down. Let's cap. Mr. Virus. That's my name. I don warn you. Now, I dey beg you. I dey beg you, Virus, pause. I don warn you before, you no listen. I no dey warn you, I dey beg you. You see these innocent children wey you dey kill for street, wey you dey rape, wey you dey steal from, they are not your problem. No be them carry this money wey we get for republic. No be them get oil well. No be them their children dey school for US, America, Canada. No be them. They are not your fucking problem. If you can't impact on their lives, stop taking their lives. If I must kill, I will kill for a reason. I will fight for my people. Virus, fight for your people. I no go warn you again. Arthur, na wa for you o. Where you come waka go na? You come make us all our mind come dey skip anyhow for here. Ah, this kind thing. You have absolutely nothing to be afraid of. I don handle them. I don place them where they belong. You say? I don show them say I be Odogwu. Chai. Arthur One Eye na handle them. Chai. So you don't have to worry yourself. It's been handled. You handle wetin? Wetin you handle? Babe, no worry yourself. Nothing dey happen. Nobody go come here come intimidate una again. Nobody go come here come threaten una again. That one don pass. Hey. Isi awọ epugo na mala. Onye ọbụla anọgo na their position, so you don't have to be scared anymore. I dey fear at all. Omo, that na good news o. Eh? You mean say we go continue our crusade? Yes. Ah, for sure now, we go dey do our thing. The normal way we dey do am. But it's just that this time around, you people have to be more careful. Though nothing dey happen, sha. The water, when you feel. But for now, I want to go and freshen up. E get one place where I wan go settle matter. E get one place where I wan go now. Mama, I baff. Come put you where gather. Ah, calm down. Ato, also, na where you dey go? We suppose follow you now. Nne, you don't need to know. See this waka wey I wan waka so. Ije abi Ije personally. But if I come back, I go gist una what's up. That's so. But I'll be back in a jiffy. Let me freshen up. Atowa. No, no, no. When they come around, tell me what you feel, yeah. When they come around, tell me what you feel, yeah. Life on the streets, living in the ghetto. Life on the streets, living in the ghetto. Life on the streets, living in the ghetto. Push on the streets. Oh, street take over. Life on the streets, living in the ghetto. Take on the hold this girl. Make e no be say this girl don leave us here at Dakar, or like she don run o. No. Ah, no na. She no fit. She no fit leave us now. After when we don suffer, hustle with her for a very long time, she wan come drop us. Ta! She dey smoke homo. She fit. Yeye dey catch her. But the thing be say, I still dey wonder, I no know why Ato never come back o. Eh? I no know why she never come back. You know wetin dey my mind as you dey see me so? Nothing else wey dey my mind na to just dey help our people as we dey help them dey go. Eh? I even ready to put my life for am. Make she come back abeg, make we go do something. Baby, you gats hear me. You know say Ato na the legit person for this our matter now. Without her, nothing go fit happen o. So anything wey we dey create, any decision wey we wan make, if Ato no dey here, na fuck up, na flop. Ai, hey, na im be the thing. I still dey think whether she go any of her, maybe her malle or pale side. But I know say she no get any relative for this town. I sure, eh? I sure for that one. No. Make no be say that girl don leave town o. That kind thing no fit happen. For wetin? Na so dem dey waka anyhow. Na post she go yarn for eye. Gbege don happen. Trouble don happen o. Eh? Wetin happen o? Something don happen. Maybe you talk now. Your tongue dey heavy you to talk. Talk something now. Ato, dem don arrest her. Ekelebe don chop Ato. No, Ekelebe don chop her. Hey! No, no, no. That one no fit happen. Hey, why dem go arrest that innocent girl? You and I know say she no kill her papa na, she no kill her mama. Why dem go kill her for wetin she no do? Hey, no, dem no fit. I disagree. Ato wey me sabi, Ato wey I sabi, Ekelebe go come hold am unto which level? No, you no fit. Babes, see this Ato, na him just carry him body jejely go carry give Ekelebe make dem carry. Say una don too hustle for my matter, ngwa make una take. No, I dey tell una say na Ato carry him body go give Ekelebe. Ah! Ato no fit! For wetin? Dem don arrest Ekelebe. Abeg, abeg, abeg. We no go gree. We no go gree. We no go gree. We no go gree. Oh, we no go gree. Release Ato, we no go gree. We no go gree. Oh, we no go gree. Release Ato, we no go gree. Release Ato, we no go gree. We no go gree. Oh, we no go gree. Release Ato, we no go gree. We no go gree. Oh, we no go gree. Release Ato, we no go gree. We no go gree. Oh, we no go gree. Release Ato, we no go gree. We no go gree. Oh, we no go gree. Release Ato, we no go gree. We no go gree. Oh, we no go gree. Release Ato, we no go gree. We no go gree. Oh, we no go gree. Release Ato, we no go gree. Officer, we no go gree. I speak on behalf of Nigerian Police Force, and I am surprised that you clamor for the release of a known murderer, the criminal. Na wow. Oga Ekelebe, wetin you talk? You open your mouth dey call our friend murderer? Eh? Okay, tell us wetin you get. Which proof do you get? Yes. Your friend is a murderer. She was accused of killing her parents. Oga police. Where dem the people wey tell una say, wey accuse her? Eh? We wan see dem. Eh? Another thing be say, una go show us the proof say na she kill her parents. Yes. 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 Your friend is a criminal and a murderer. She has been reported here severally. She only changed her face and her name to deceive each and every one of you. Heavy life. Ị na-akọ nsị. Ị na-akọ nsị. They put una through. Yes. Una dey see all these big big men wey dey carry their shoulder up, say dem be our leader. Na dem be the cause of our problem for our society. Yes. Na dem get the fattest problem so far. Dem do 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 o. Dem wan kill the girl, dem no succeed. Yes. Dem frame the girl up. Imagine. That one no reach dem o, dem say the girl na thief. Na no one. Na so. Thief from one side to the other. Okay, Kelebe, me wan ask you one question. Ask am. Ask am. If person collect from the rich, carry go give the poor, na bad? Including money. And all the money wey she dey collect from the rich, she carry am dey support the poor. Now you stand here dey open mouth dey tell me say my friend na thief, na murderer. Na lie. Messiah, release am abeg. I understand your point, but let's not forget what the police force stands for. That is bringing halt to crime in every district of the Federation. Your friend and your Messiah is a criminal. And the release of your friend will be decided by court. And until then, she remains under our custody. Oyibo. And I will advise you all leave this premises now before you get yourself arrested. Full of sense million, 'cause you know why? Sense million is a natural thing. A natural remedy for some natural things, you know. We love them all. Respect for all of them who love sense million, 'cause you know why? A rude boy. Me love them kind when them see. They get mission to survive. They on a mission to get things right. They get mission to survive. Now on a mission to put things right. When you look at them, tell me what you see in your eyes. Tell me what you see. When you look at them, tell me what you see. Oh, no, no, no. When they come around, tell me what you feel. Yeah. When they come around, tell me what you feel. Yeah. Life on the streets, living in ghetto. Danger. Life on the streets, living in ghetto. Danger. Life on the streets, living in ghetto. Pressure on the streets. Life on the streets. Oh, street take over. Life on the streets, living in ghetto. Pressure on the streets. Life on the streets, living in ghetto. Tennessee, me like the feel the mama Tennessee. Ganja for me to run things today. See the little boys with them chicken do. Them run things down. Them I want feel run things. Killing and looting and all them. Me that is you them. Little boy them the street. Them a run things, them a kill and shoot, them a kill, them a shoot, them a loot, all the this. Give me the some people for the Most High God. Me a fi tell you this. Rude boy, rude boy. Life on the streets, living in ghetto. Danger. Life on the street, living in ghetto. Danger. Life on the street, living in ghetto. Pressure on the streets. Oh, street take over. Life on the streets, living in ghetto.